Oke, selamat pagi menjelang siang dari puncak Bamba Buntu Tagari, guys. Kita spill-spill dulu. Putar-putar di atas udara lokasi sekitaran Bamba Tagari. Kita melihat sekeliling, wih, sa'dan. Keren. Kita pantau seperti ini alamnya Sa'dan Toraja Utara, pemirsa. Oh, ini sa'dan apa ra rokko te? Sa'dan Malimbung. Palawa ke sana tuh, Karau. Oh. Kita putar-putar di atas ketinggian 109 meter, guys, ya. 100 meter, 10 meter. Oh, Tagari. Kelihatan ke sana arena Palawa, wai. Mulai mereka tirong silaga te, guys. Info-info dulu supaya kita juga meluncur ke lokasi nanti kalau selesai acara di sini. Kita saat ini posisinya di Tongkonan Panopi di Bamba Buntu Tagari, guys. Hari ini masih berlangsung prosesi adat massapu lantang. Masih dalam rangkaian ritual adat Rambu Solo' almarhum Kakek Oscar yang saat ini di Tongkonan Panopi, Bamba Buntu Tagari. Oh. Sudah dilaksanakan kegiatan pemasangan tombi-tombi ini, guys, di sekeliling lantang masing-masing. Tongkonan Panopi kita pantau dari atas seperti ini, guys. Weh, keren. Sementara makan mantolo te, guys. Tu la dipasikalamana batang kaleta rako. Oke, baik. Oh. Lantang sudah hampir selesai ini. Bisa dikatakan sudah 90% selesai. Sisa pemasangan dekorasi ini. Ini dekorasi mana telah dipasang? Oh, seperti ini. Lantang sekeliling tongkonan di Panopi. Mapai? Mama kereke? Wah, oto daya. Tana bisa daya tu. Taru liu pirekke. Oh, bisa na pamundur dolo ni tetame. Iyo, milendu rekke. Minara konni keluarga lo. Iyo. Irisan ni kopi dolo jo bosku. Oke, Pong Randuk. Oke, bosku. Selamat pagi, bosku Pong Randuk. Selamat beraktivitas. Ardi Botosakke. Pagi, Kakak Bos. Selamat pagi, good morning. Selamat pagi, good morning menjelang siang dari Tondokta Toraya, pemirsa. Oh, sementara mo dikelola jong te pantolo Toraya, guys. Oh, guys. Kita spill-spill dulu sekeliling lantang ini di sekitaran Tongkonan Panopi. Nih. Seperti ini sementara dibenahi. Pemasangan bala tedong sudah hampir selesai. Sisa pemasangan dekorasi dan atribut-atribut lainnya. Wah, banyak pesasa, guys. Ada di Batuasakke, di mana ini? Di Bamba ini, bosku. Di Bamba. Di Buntu Tagari, ya. Ini Bamba Buntu Tagari ini. Halo. Selamat pagi, Bunda Eti. Halo. Sitemmuamokan besti-besti inde anu te, guys. Dari, oh iyo, Kalumpang. Ele. Oh, dari Bani. Lalu sama itu. Oh, tae' tadi malakan di daerah anu kan kemarin. Di daerah Madandan anu. Oh, lan Tinimbo le. Ya. Oh, iyo. Lada. Di memang sama ini bukan. Iyo. Orang Bangun Lipu. Di atasnya, iyo. Satu lembang ji dengan Tinimbo di bawah. Iya, satu lembang itu. Satu lembang. Iya. Nih. Dekat rumahmi ke sana di Kalumpang. Dekat, iya. Iya. Mungkin. Iya. Mi dengar-dengar kemarin itu artis menyanyi toh? Iya, siapa itu artisnya? Iya, kurang tahu mi itu. Siapa tahu na artis ki bahasa Kalumpang. Bisa jadi. Bisa jadi toh, saba sikandapi. Udi, kenapa mau cepat pergi? Tidak ada. Sering kok bisa sama Porra le. Iya, Porra. Nah, sepupu satu kali itu Porra. Iya, tinggal tetangga juga. Tinggal bersama di sana. Lebih tinggal kamu ke Saulada. Oh, mau ke mana? Lada. Mau pergi di Langda dulu di rumah. Oh iya, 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 Langda di pa anu. Iya le, iya. Iya, betul, iya. Kemarin ketemu Pak Purna di sana. Ke sini nanti, tidak? Pulang di sini. Iya, menerima tamu totemo. Pulang ke rumahnya mi. Malam. Koran duk den tok inde boko alang. Oke, bos. Meluncur. Jarak anu tu, selesai nang parkiran tu. Ini anu tu. Halaman. Sekali. Datangnya itu Pastori dulu. Dulu. Pastori dulu kan di bawah anu tu, bawah. Nah, emang ini kita masih. Oh, pantul oto raya te pemirsa. Sementara om dikelola. Iya. Mararang kan te pemirsa. Apa nom tu dilarang, Bos? Ah, bai, apa nom tu? Palona kenna bai. Palona kenna bai. Kenna anu palona kenna bai le. Tapi tedong. Matu bai. Naba ke mami tu pararang dukana lamba nakua. Nami kami. Nami kami tu mararang bangkiang kan ke den tombeng kan. Iya. Tapi oleh. Pinasui, Papiong. Oh, oh, ante kosona. Di marasa duka itu kosona dilarang. Ane piung itu longe di pesantren. Oh, sampai di Batam pun. Pandanan. Spill-spill dulu keliling. Lantang ini, oh. Ini lantang di sebelah timur dan utara, guys. Utara dan timur. Oh, randuk. Ada meta pengirusan. Oke, bosku. Kita tunggu dulu sampai masak. Mapi, Pomba, la dibaluk raka tu? La dibaluk raka tu ulunna, Pomba? La di anu. La dipangirusan tuak. Iyo, dipamba tammang ka. La dipamakarenan le. La dipamakan makaren. Iyo, di mami te di anu. Iyo, pangirusan tuak. Mantap, iyo. Iyo, tuak dibuli. Oke. Pangirusan jong. Pangirusan jong. Bos to. Wah, na taru korno peste bus wa minta te anu te. Ya. Oh, tae tu teras nonton dit mati le. Iya, to jongo. Mbah. Kira kate. Wah, mararang nasang mati tu lako tigis te. Silasa-lasa dukui nararang te siambe jo te. Lilana. Ada CTK kah, Bos? Di mana? Di mana? Nanti kita jemput kalau ada. Tabe, tabe. Samantap iya inde hotel berbintang sembilan te, guys, eh. Bisa ki apusa te lantang te ki. Malu-malu iya dini male. Ih, ha, apa nu? Mani bosku? Rekke andulan. Napoya mani tau dai lu andulan ke dipataro rekke. Sedangkan kapala napoi to andulan, na pisa ke drone ri, madomi. Ame ke napoi dolo kayu na la ditiro pi. Karkaci. Karkaci bassi. Apa ni, dirarang jong te, Om? Kosona. Marasa duka pe kosona dirarang apa? Kosona ke bulu. Ke bulu kosona. Apa misalnya sambali to? Tadoran. To tadoran. To nani patani sambali. Iyo, nala. Wah, miala salata. Baskon. Kene. Ne. Miala salata. Weh, palona tu mirarang le, Om. Yo, palona. Deni ke pale palona terong le. Weh, matarinni-rinni mo guys e. Wah, berat. Kita mararang. Kita mararang lagi, guys. Iya. Makan pararang lagi kita nanti. Yang meras tu pararang. Weh. Ready, ready mo. Weh, ready, ready. Rusa kumisna, anna la rusa. Pararang mammi liu. Mammi. Katetukna. Iyo, lengkap. Dan bener kum telemuri menikmati pararang, guys, ya, merapat tu kumi. Manasu mo. Abindo. Pararang. Weh. Weh, mampu mo. Mampu pararang. Ah, girikki dolo, Pambae. Girikki dolo. Wah, bendo. Tassuna sama mammina ka. Tassuna sama mammina teke. Ah, bendo. Tassuna sama bulan lalu. Mammi keratir. Manassa. Weh, de, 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 de. Bae. Re, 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 bang, wah. Ah, bendo. Malu na kaliu, susti dong malumpu te. Malu na kaliu. Apa na? Wah, inde mo tu temanna. Temanna pararang. Mantap. Sibawanna mo to, Le. Iyo. La dites e? Jadi na den nampa mi anu. Iyo, kasihan. Sipada bodo. Ini pembuatan sarigan nih, guys, atau bulian. Jadi ini tandu jenazah yang nanti dipakai ketika dikasihnya di atas lekian. Mantap. Sendiri saja, bosku. Iya, bosku. Aduh, butuh karyawan kah, bosku? Bisa. Supaya kita gabung-gabung kalau bagaimana. Wah. Jadi ini dibutuhkan juga tenaga terampil seperti ini, guys. Jadi tidak sembarang orang bisa ini, hanya orang-orang yang punya bakat juga dan keterampilan yang bisa mengukir. Namanya ukiran Toraja, weh. Oh, sudah hampir selesai. Oh. Na memuttung mo tu. Taser kai na metamai mo te. Anu deh mai. Tama mi perui api tu pararang na tana manasu. Wae. Bisa coba-coba te. Eh? Masa ala dicoba na marandang apa bendo? Iya le, mararang siami le. Manasu. Iya le, jago. Rede mo to na mikua ye. Rede na manasunna. Rede na manasunna. Rede mo, rede mo. Rede mo. Mantap. Jadi ini daging kerbau, guys, dimasak di dalam dandang atau doron seperti ini. Ini satu ekor kerbau dimasak sekaligus. Makanan orang banyak. Awas, awas, awas. Perlengkapan. Taser kan titumbu do. Tada. Oke, aman, aman. Pas, pas. Oh, maju. Tar, tar. Terus, terus. Terus. Terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Mariga. Alar di daun. Oke. Alar di daun mi pajung. Ya, ki kami ke kitiro mi na samanda masiam ki kande. Iyo. Kamu bang kande na kami na peloi. Ada mu papantai. La ditole perkeyo am. Nah, tiro to. Eh? Ma, apa tu pararang na tai tu bosan-bosan kande le. Sa dikande-kande na sama mami-mami na. Apalagi pararang ke bongi. Biasa ko berkamararang ke bongi. Ele. Mantunu ria. Mi patirere kata ke mararang ke bongi. Pusang de mo melo minna misa jerekan. Maling berkeni taru to. Eh. Oh. Susunna de tu tunu pone dino. Susunna. Sebab tu silila mo lagi. Iya, kata dolo lima apa silakan? Rina, rina mini dolo. Eh? Mapai? Kena demba pada-pada bitina to. Pangkambina postone daya. Bisa mo dipasikati-kati le. Iya, dere kalau dites-tes dako. Masih kecil-kecil bang. Nato di na ti pangkambina kiki di kapor atau. Biasa sangkin de ti mati yo, mile dua. Coba di telepon mati teman. Wih, kapoposi do, tanah mana? Iyo, pupu lan tu ke mana sumarui. Tambai pupu mi. Alam ke mai. Oh, na tapu to, sudah tiga lunak na, na so lompona. Iyo, lompona na dipananang api to. Pura lolong. Toi. Temui, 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 temui. Temui. Las dulu. Melentin dong, ti pararang jauh. Kak, jago lihat deh. Ah, tae' ke dikande malassi. Tu lompona. Oh, iyo. Ane ya, mi non tatar ya, Bos. Iyo. Mi mamata untuk duka. Mi mamata. Mami bang sia. Apalagi ya, oh, te mangirana ya, tulisan Kiki to. Eh? Tulisan Kiki to. Tulisan Kiki. Iya, Kak. Anak Padang. Ada, Kak. Ah, anak dari Padang. Pada waktu todi. Mantap. Iya, dia mau kelawan. Aman. Bisa sia di anu. Masih ada kapobang. Woi, kita bergabung. Oke. Silakan, silakan. Ayo, itu kan. Atara ada biasa. Di kandela sumi mun, ya na masak kadaki. Buru koro kamu dulu tenda. Bisa duka kamu grup dulu te. Wah, nderi tu mantap e. Oh, iya tu. Weh. Inang ya mesti banna te ke den pararang na den tuak. Pararang, guys. Iyo. Abi de. Weh, mara terkomel aku imbe. Iye. Mi dipakannai. Kalater. Dibalik mana sepa mina. Ah, duka. Ana la duka. Wah, duka. Oke, mantap, weh. Kapua do tu mi. Jangan keragil tu. Weh. Tambah rokok mo. Jadi, Pak Agus ya, Palaleo. Mapai? Kan kadi ko matoro-matoro den aja gitu. Waduh, Kak. Tanya kita pemirsa. Itu cuma Ah, betul. Ah, itu. Amen bun labo. Bini na kande kalene. Tabe', tabe', tabe'. Oh, Bomba. Woi. Tae' memang iru tuak. Lama morek kete. Kapan mulai acara ini? Hari ini sudah mulai. Sudah mulai, guys. Gelas. Itu. Ah, susi mi tu. Manasu mo, susi mi tu pararang. Iyo, ina to. Iyo. Tae' manasu pararang. Pemirsa, kita ke manasu nasi. Wah, ne lettenom tu mitunu. Wah, bede, de. Dia pararang mami ya. Dia perkatutuk ni apa, Mbo? Bersih deh. Tapu mo. Tapu mo. Tapu siapa? Oh. Ile. Mantun teno tore sarre. Mabe. Tando re kangkan di boko. Sola kombi na. Oh, iya. So somba. Ba. Lapu-lapu serkaya. Kenapa? Weh, ada new followers. Weh, mantap. Wah, lagi nonton. Iya, deh. Weh. Wah, kita melihat diri kita. Terima kasih. Diri kita. Ini. Subscribe, guys, jangan lupa subscribe, like, dan comment. Oke. Oke. Mantap. Sudah muncul semua ini anak cucu dan cicit almarhum, guys. Oh, ini cucu. Oh, mantap. Delay, Om, delay. Oke. Delay, Om, delay. Oh, delay ya? Berapa detik? Ya, begitu memang. Ya. Ini, ini. Delay sekitar 5 detik. Delay, delay. Iya. Oh, delay, delay. 1 menit kah? Oke. Oke. Oke, bye. Bye-bye. Heboh, heboh, heboh. Oh, iya. Iya. Tadi saya diajak pergi. Iya, ada. Ada ya, dia kan paling supaya jangan ngantuk. Weh, Oscar. Iya, saya Oscar. Oh, mantap. Ini cucu pertama almarhum. Oh, bukan, bukan cucu pertama. Oh, kakek Oscar, bukan. Tapi pakai nama saya. Oh, namanya saja. Iya. Ya, iya, iya. Jadi ini yang namanya Oscar. Oke. Mantap. Oscar, ya. Jadi almarhum itu namanya kakek Oscar. Jadi, iya. Bagaimana, Kanda? Ya, baik. Ini namanya bombongan. Bombongan. Oke, dirambi-rambi dulu bombongannya supaya. Oh, itu pirambi jadi sana. Ini nih gong, guys, atau namanya bombongan kalau kita di Toraja. Iya. Bombongan. Bombongan ini tidak sembarang dibunyikan, ya. Kalau di Toraja hanya dibunyikan pada saat, ya. Orang meninggal. Iya, hanya orang. Bapak lebih tahu kayaknya, ya. Ya, betul. Kita pukul modelnya gini. Iya. Iya. Weh. Jawa, orang Jawa. Jauh, jauh lagi. Jauh, jauh, jauh. Orang Jawa. Mantap. Oke. Oscar lagi mukul-mukul gong ini atau bumbungan, guys. Mantap. Oke, mantap. Apa tu migaraga, bunda-bunda? Daro-daro. Daro-daro. Oh, ya, masih ada daro-daro tuh, guys. Bukan daro-daro, namanya paningoan bombo. Oh, paningoan bombo. Jadi hanya bombo yang main ini, guys. Iya, bukan manusia. Tapi manusia juga boleh ini, eh? Bukan paningoan itu. Oke. Oke, nanu kamu garagan nih, Le. Iya. Anu, mungkin bagus ini, anu, Le, dipakai. Iya. Pipet. Iya, bagaimana, Oma Pulio? Halo, Bu. Mantap. Selamat pagi. Iya, selamat pagi, good morning. Pagi. Oke. Aman-aman terkendali. Mari kita bermain-main. Iya, kita bikin mainan-mainan bombo katanya ini, guys, namanya. Iya, ini kalau ini payung. Oh, jadi si pohon tuh, guys. Oke. Jadi oma-oma yang bikin ini. Iya, kadong-kadong sia daro-daro. Oh. Seperti itu. Jadi ini nanti dipakai ketika ma'tammu terong atau ma'kaburu'. Iya. Dipakai ma'tammu terong. Iya. Iya. Atau merah. Iyo. Nanti kamera. Wah. Plastik na toke-toke. Guru kum kiate malima maling ketiga sembilan noko-noko apa kiate. Ardi Botosakke, salam sama nenek. Oke, salam bosku, salam kembali. Mantap, oke. Nih, kamera. Gara-gara dulu. Selamat pagi, Opa. Pagi. Bana kuate arena lau te aman sia. Arena bu, marua mo lo tu. Macet lu lau. Macet mo tu anu. Di siapa ini lendo? Iyo, kan ia tu padang kelo kurompo tama. Jadi ponno ba mo halaman mi lau to te sia motoro. Salah. Langkanna mo roko mi, lepasang mo roko mi anu lau te retribusi parkir to. Jadi 50.000 satu mobil, 10, 30.000 satu motor. Bisa re motor 5.000 saja na. Iyo. Iyo le. Nako lalu lintas tu la bertugas lo, polisi lo. Mantap. Oke, jadi kebanggaan juga itu kalau orang banyak di lokasi kita. Jadi iya. Mantap. Itu na dulu na sandar kebetulan. Iyo, ya baru kita na jaga itu kebersihan, jaga ketertiban le ko. Indan no to na kande api sang mai. Lo, lo Jalan Poros. Iyo. To lo arena. Lo Palawa. Iyo. Oh, Banggar Kadepa. Unggar Kadepa do tu na. Oh, kompor. Oh. Susto pilox tu gas na. Iyo, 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 iyo. Kompor spiritus. Iyo. Oh. Mena tu marra de tu tona na marra laina. Iyo. Manu, langsung le, mapusang. Iyo. Be kursinna manna siari nakande api saba'. Iyo, saba' salah sesena. Anu siari sikandapi salu jadi. Apa na buroi to jong mai salu. Woi. Sandar ka tentara lo sami sola. Polisi to na makande tu oto lo. Untung ta' sia napadat, ta' sia napadat bang parkiran le. Jadi sikambela-bela sia pa tu oto. Salama'. Yakin la padat mo iya biasa sikande-kande mamale. Wah, sementara juga tim dekorasi ini sudah sementara dipasang di ruang penerimaan tamu. Jadi pertama didekorasi dolo te lakkian sia ruang penerimaan tamu, guys. Wah, ta' apa lalan mati le. Wah. Oh. Manasu maraka tanta? Dera kaleke. Iyo. Baraka to dikua, nakua para, apa ra mikandian nakua leke. Leke-leke bari. Iya, leke-leke bari. Ina mami tu leke ke. Anu mampu-mampu ile. Mantap. Iya, leke-leke. Maaf ya, tanta. Maaf ya. Mbak Menin tiroi. Iya raka. Oh, iyo. Iyo, syukur alhamdulillah ke disiami de. Iyo. Dipamadomi ke disiami, iyo. Mabai. Ana bolok misiari mi pari. Iyo. Iyo. Oke. Iyo. Keluarga. Iya, tolo male tu. Iya, tolo male mambela batu. Na kambela lalan. Iya, mambela lalan. Mantap. Oke. Oke. Iya. Basule kale koro kadako. Iya, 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 iya. Ala kan di kadako, mbayo. Babai. Barla miola male. Sule lako to menuanta. Wah, lalu tama kan nanu nako. Bagian Toraja Barat kini nako. Bagian Toraja Barat. Bagian Toraja Barat ke sana. Iya. Lama ke Sawarena. Tampi sera kan jo lalan. La male. Oh, iyo, oke, lu rokok ki. Male ki atau oke, mantap. Ini terus tuh. Iya, oke. Iya. Mangka paki kumande. Wa, mangka paki kumande teman sule. Kumande la male kita teman kumande na tadi akhir lalan. Iya. Oke. Iya, iya. Oke, baik. Mantap, bosku. Ya. Pirang ala mo kaminde, bos? Mane iya tetemo? Weh, mantap. Wow, sementara tim dekorasi ini sudah mulai bekerja di ruang penerimaan tamu ini dulu didekorasi, guys. Lakkian di atas sudah selesai, le. Mangka malakkian. Mangalalu rokko maki. Dipaludomi. Dipaludomi malangkana. Iya. Mantap. Wih. Ini pekerjaan yang mulia juga, guys. Dekorasi. Ini ruang penerimaan tamu di pas berada di bawah lakkian. Semangat Kanda, sehat selalu, Tuhan berkati. Oke, Yuliana Martin, terima kasih. Roy Sambara, minda masoting iti le. Nakuapa tae mo ya. Kepastian. Roy. Roy Sambara. Oh, tunggu info. Mungkin belum ji itu. Yang kasih tahu Nenek Opi, Nenek Opi. Oh, Nek Opi. Cek, cek. Oh. Suruh kita lihat, guys, ya. Biasa juga kegangguan te jaringan di lokasi te, guys. Jadi mohon maaf kalau gambar tidak terlalu lancar. Biasa healing-healing tu jaringan. Apa sih, amar miko demi te, guys, mbah, amar tu komentar te ta apa ni bahasa te. Ari Batasakke, salam sama Nek. Oke, salam kembali. Ari Batasakke, kasih tahu nenekku. Oh, Nek Opi. Oke, mantap. Roy Sambara, minda ma-syuting iti le nakuanna, patemo ya kepastianna. Oh, pernah kami inde, bosku. Nah, kenapa pesan lagi ke kita? Oh iya, Roy Sambara. Iya, ada Roy Sambara ini. Ya, ini dari tim dekorasi. Salam katanya, bosku. Iya, Roy Sambara. Dari mana? Iya. Dari dekorasi apa? Blessing dekorasi. Blessing. Blessing, ya. Gasing, gasing. Blessing. Blessing. Ya. Weh, mantap. Oke. Siapa tahu ada yang butuh dekorasi, guys. Ini bisa menghubungi langsung di dia sini dekorasi Rantepao, beralamatkan di Rantepao. Di mana alamatnya, Om? Sangkaropi. Sangkaropi. Oh, di Sangkaropi? Iya. Ah, miko ke Rantepao. Kusanga la daya saran tu Sangkaropi. Yo. Bingung kamu tu anu te kenen lempesanni, nakua lu saran telepon na Sangkaropi. Iyo. Bomo nakua toki anu ae. Yuliana Martin, semangat kanda. Semangat. Oke, salam sehat selalu. Roy Sambara, oh. Atau mungkin kita sama-sama di sini, bosku. Kita pribadi kah atau umum? Karena kita diorder dari Ibu Sasi. Mungkin kita sama-sama di sini, bos, tapi mungkin belum masuk karena jadwal yang dikasih ke kita mulai hari ini. Jadi kita masuk hari ini. Ordi Batasakke, kasih tahu opa pakai baju hitam dari cucumu. Oh iya kah, yang mana itu? Masih kami, Om. Oh. Iko sebelum. Boleh ini mah parkir. Oke. Orang Pulio, opa, oke. Mantap, iya. Wih, kenapa menggendong terus ini? Ini cicit atau almarhum atau cucu? Cicit. Ini cicit sudah ini. Oh, cicit sudah. Mantap. Apa nama channel ini? Di MM Toraja News. Apa? MM Toraja News. MM Toraja News. MM Toraja News. Mantap. Dadah. Dah. Weh, hati-hati. Mbara iya, Mbah. Mari punga jadi tami alan ni. Tani tu tok. Ane ri punga jadi sido na. Oke, baik. Mantap, Om. Ya, mantap. Mantap, mereka tuh ini dulu. Jatuh tu kolang lu. Kolang, Om. Kolang tu, Pak. Oh. Tuh. Ya, biasa. Biasa. Mana, Din? Biasa kita mula tu. Oh. Oh, itu. Kolang, Om, tu. Kolang. Kolang tu. Malang udah ketemu saya kelas ni. Waduh, Kak. Oh, itu dia. Sandal sepana. Ay, tu anu na tu, ay. Langkai lang, ale. Apa ya? Oh, anu, aku santo. Pakar kita mi. Kepala, anu, kepala. Oh, kepala. Ambil lagi dulu. Iyo. Ini kemudian. Kemel tang masuk ini, Pak, masuk. Ay, apa nak? Ayo, kemana deh, Pak? Asal apa bok dia tu? Ini apa rasa berapa? Lo minangkai? Ah, tala dia lo minangkai dah dua. Oke, kita jeda dulu, guys, nanti kita lanjut. Terima kasih dan sampai jumpa.